Enw fi ydi Cadi a dyma ydi stori dod allan fi. O'n i wastad yn gwybod bod fi yn licio genod. It was just a thing. O'n i just yn gwybod. Ond oedd o wastad yn rhywbeth... Oedd o'n bwys do? Na i just prodi dyn. Oedd o ddim bwys bod fi licio genod. Didn't work out so well. Nes i... Ydyn pam ni chweched rhywbeth ar noson allan oedd ni wedi meddwl fi. Nes i fel, oh fuck it. Oedd just... Come on, just do it. Ag y chwaer fi allan ar night out yma hefyd. Ag oedd o joke y teulu bod fi'n gay. Oedd wastad just joke y teulu. Oedd mam yn deud stwff o genod, pwydych chi prodi ffarmwr. O Cadi, paid a prodi ffarmwraig. Ha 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 ha. Chwaer fi allan a nes i ddeitha hi, Mali. Dwi'n licio genod. Ag hynna, reaction hi oedd, ie, dwi'n gwybod. Ag i siarad, okay, cool, whatever. So oedd bach yn, oedd pawb yn ffain o fo. Ond so nes i ddeffro, sobri fyny. A nath o hitio fi, oh shit, dwi'n ei ddweud wrth pawb bod fi yn gay. Crap na. So nath o neb just nath o ni ddim siarad amdano fo. Doedd ddim bod gennau gwilydd yno fo, o'n i ddim yn gyfforddus yn siarad efo pobl eto. Anyway, so mae 'na 7 yn ni'n byw adre. So dim yn aml ti adre ben dy hun neu hefo un person arall. So just fi a mam oedd watch teledu. Ac o'n i'n meddwl, come on, hai fi wneud o. Ac dwi'n cofio deithyn hyn. Ie, dwi'n cofio deithyn hyn. Os ni di just deud, mam, gynnu beth o ddeithio chdi. Wneith hi ddim gadael o fynd, so ti'n gorfod ei wedyn. So just deud hynna gynta, a wedyn fydd y llall yn gorfod dod. So, eis lawr yn dweud, mam, gynnu beth ddeithio chdi. Ac oedd hi fynd, oce. So, dwi'n eisiau dim reaction o'n iawn. Paid edrych arno fi, dim byd, dwi'n eisiau dim reaction gynti. Dim byd. Eitha, iawn, oce, ffain. So, gynnu date dy llun. O, be di enw hi? Joke y teulu. Ac o'n i just fatha, well, Mari. A nath hi ddigwydd mewn 3 step, nath hi fynd sgrechian, a just sgrechian go iawn da. Ac o'n i'n meddwl, di hyn yn beth drwg, di hyn yn beth da. Ddim yn gallu judgeio sgrech fel la. Nath hi just sgrechian yn mynd, babi, ti dyma! Nath hi hygio fi'n effernol. Dwi'n meddwl bod wedi gafal na fi mor dyn hyn o blaen. A dwi'n cofio meddwl, ffoc, dwi'n newid ddeud hyn. Mae hyn yn, gosh, dwi'n crynu mewn yn y beth. A nath hi just mynd, gai fel llun o'n i. Oedd o'n hollol normal. Oedd o fanna, hollol normal. So blwyddyn wedyn, nath hi ddeud dad, achos o'n i just methu wneud, dwi'n gwybod pam. Oedd o'n horrible, o'n i methu wneud. So nath hi ddeud dad. Dad yn ffarmwr, gan nunlla, dechrau'n Conwy, yn ei 50s. So oedd dim technically, ond historically dylse bobl ddim yn oce efo. Ond y reaction fo oedd, so nath mam mynd, Geraint. Ti'n gwybod bod yn Cadi gariad bach? Oes? Y Mari na di. Cos oedd hi wedi dod i tŷ fi fatha ffrind. A nath o reaction fo oedd, do. Ac ar ymlaen rhaid teledu. So, mae hynna'n dod fi licio fo teulu fi mor ffain o fo, fatha braw bach fi, brychan, y ienga. Dwi'n meddwl nath o neb ddeithio fo, oedd o just yn thing, oedd hi'n dod drosodd, ag nath o just mynd, o ie, ma nhw fi gilydd. A fatha mae nain fi yn 85, pragethu mewn capeli eglwysi. A reaction hi oedd, so nath cyneithar fi ddeithi fatha, dyma George a Cariad Griffith, dyma nhw Cariad a dyma Mari Cariad Cadi. Pwy? Cariad Cadi, Mari. O, ie. O, ie, pwy di hwn? Oedd jyst yn fynd ymlaen fel, jyst mor naturiol, ac dwi'n lyfio hynna. A dwi'n meddwl, ers wedyn, deud wrth teuluoedd ni, oedd o jyst yn, oedd y berthynas o well, o'n i'n hapusach, o'n i'n cerad o gwmpas neud dros yn ysgwydd y hyd bob tro ni efo hi, meddwl, dwi'n mynd allan am fwyd yn fath dwi'n mynd i bympio mewn i rywun dwi'n abod, achos oedd pawb oedd yn gwybod yn bwysig. Oedd pawb mor hapus dros ni, so o'n i wedi ffeindio rhywun oedd yn neu fi chwerthin, oedd yn neu fi'n hapus, oedd yn dda efo fi, oedd yn caru fi. So pam ddiawl fysa rhywun o teulu fi yn cerio os di'r person yna'n hogyn yn hogan. So fel mae nain yn dweud, mae unrhyw gariad yn anrhydedd, does yna ddim digon o gariad yn y byd.